Morning, fam bam. Good night, good afternoon, good evening, good day. How do you do? Okay, so this video will be about, 'cause, you know, Adventists, or the church overall, has a stigma as to how they treat teenagers or people who get pregnant out of wedlock. I hope you guys are hearing me. So, this video will be about how I was treated. So, before I go any further, please to share it with someone, because mi know nuff people go through this. Nuff people go through this. The bad treatment and the yai dem and the all a dem something there. So, but this video is encouraging. So just share it with someone, as many people as you can. Comment your experiences if you feel like to, and like and share it. Alright, so let's get into the video. Upon me finding out that I was pregnant, mi seh nothing nah stop mi from go a church. Nothing at all nah stop mi. So mi deh there, go. Nobody nuh know nothing because my belly was not showing until mi about 6, 7 months, 6, 7 months. Late 6, early 7. And when it start show, people think a did 4 months belly or so. So when I told people how old pregnant I was, they were shocked. Okay? Yes, anyways. Go a church, same way. And then after a while, mi just cyaan bother go no more. And mi a seh, "God, why mi feel so?" Mi tell myself seh nothing nah stop mi from go a church. Nobody yai nah stop mi from go a church. And who waan seh and grab weh dem waan seh, mi will answer dem, but it nah stop mi. And mi deh deh and it's like mi family pick up seh mi just start get, eh. So mi mother get pon the case one and seh, "Look yah, yuh nah tan in yah. Yuh a go a church. Yuh hear weh mi seh?" And mi a seh, "But mommy, mi never did plan fi stop. Mi just nuh inna the mood fi go today." She seh, "Yuh see, once yuh give in to the mood deh today, a it that fi the rest a it. So put on yuh clothes and come go a church." So we went to the churches. Alright. We go. Yeah, one and two people a pick up. So remember, mi know seh mi pregnant, but most people don't know because mi seh nothing was showing. Belly flat same way. Sister Chamberlain seh to mi seh, "Leah, come help mi with song service." Mi seh, "No, mi cyaan help yuh, Auntie Bev." So she seh, "Alright then." She ask mi fi do introduction a speaker one Wednesday night. Mi seh, "Mi cyaan do it, Auntie. Sorry." She seh, "But a yuh brother-in-law a talk, so yuh a the best person fi introduce him." Mi seh, "Cyaan do it." So she was like, anyways, Auntie Ann ask mi, "Leah, come usher fi," 'cause mi did part a the usher. So she seh, "Come usher fi mi." Mi seh, "Mi cyaan do it, Auntie." And next Sabbath now she ask mi fi help her with song service. Mi seh, "Auntie Ann, mi cyaan do it." She seh, "Leah, come here, what is wrong with you? Normally mi ask yuh fi do nothing, yuh nuh tell mi, yuh know. Why all of a sudden yuh cyaan do nothing? What is going on?" Mi seh, "Nothing." "Yuh will know eventually why." "Nothing." So she deh deh, and mi just siddung deh and mind mi business. So she came to me and she said, "Leah, come talk to me. What is going on?" Mi seh, "I am with child." "Yeah, no. Mi know, yuh know. Mi know seh a something wrong with yuh. Why yuh a tell mi, yuh know? 'Cause yuh nuh normally tell mi, yuh know, when mi ask yuh fi do nothing. So mi know a did something wrong." So she seh, "Anyways, a sitten a come and a sitten a go. But congratulations. And make sure yuh stay healthy and don't stress out, and make sure yuh continue come a church." And I was telling Auntie Bev, the other Auntie Bev Campbell. So Auntie Betty over here, And one piece a excitement wid she and some other people heard, and dem a seh, "But yuh nuh business who a skin up dem face and look, yuh know, cause nuff a dem a gwaan like a seh half a fi dem pickney born inna marriage. When dem skin up dem face, dem nuh memba weh dem did a do. Seh all dem need fi do a just guide unu and encourage unu fi come back inna di faith weh yuh tek." So, Auntie Peaches over here. Auntie Peaches seh, "Mi nuh business weh yuh waan seh, yuh know. All mi know seh when blessing a come, mi better up deh." So mi a seh, "Wah mi a talk bout? Yuh not even know wah mi a talk bout. Yuh a talk bout blessing. Yuh know, yuh think mi a idiot?" Alright, so mi seh, "Alright then." When belly start show now, yuh have some men who did pick up. Cause dem a seh, "Oh, Leah look so like she a put on weight." Everybody know mi my girl, okay? My girl. So anyways, put on di weight. So some, when di belly start show, hey, dat, memba seh some people know already, yuh know, and mi tell Auntie Avis and some other people. When belly start show now, a seh di face dem. Glasses a draw down, glasses a pull up. So mi just deh deh, cause mi a seh, "Just say something, please. Just say something. Just say something now. Don't look, just say something." So, mi never go deh fi warn nobody, yuh know. But yuh see di one dem weh waan pass dem place, I was going to place them back in their place. Yuh understood? But prayer warrior pray. And she seh, "Nuh worry yuhself. When yuh go a church, nobody nah fast wid yuh. Cause wi done pray bout dat already." So, mi never have to put nobody in dem place because nobody fasteth with me. And it was a shocker to many because even before that, one girl used to come a church and she a seh she a go bless her baby somewhere else, she nah bless her baby. And mi seh, "How dare you?" Mi seh, "Why yuh blessing yuh baby over deh so when dis a church a deh right yah so? Nuh dis a church yuh baptize inna?" Eh? And she a seh, "Yeah, but mi cyaan bother wid people and wait, wait, wait." So mi seh to her, mi seh, "You need to carry your child to this church because I am not coming to no blessing over no head a church and come and let your baby be blessed. Inna di same church where di same people dem chat yuh, mek dem see yuh. Come with your child and grow your child in the church." She come a di blessing, but di pickney nuh come a church, I know. Must be two time, but still pray fi dem, cause once yuh set foot out inna di world, it hard fi come back. So, mi understand, yuh just have to just pray and encourage dem all yuh can. Anyways, so, fi her sister had a child as well. So yuh know seh once yuh get pregnant, yuh come off a every position yuh did have, yuh have to give up dat and wait, wait, wait. So mi did call di first elder. Before belly start show, mi call him and mi seh, "Elder, mi have to go give up mi position dem because dis and dat happen." "Leah, Lord, Leah, and Leah, wait, wait, wait." I know dem ask bout, "So is somebody you love, you would marry to?" Mi seh, "No. No marriage. No, no, no. Not to that person. No." So, it just happen. It just happen. And a something fi look deep into, fi seh, "Alright, mek wi start mek put life together." Nah. No. So, anyways, as mi seh, my baby is my answered prayer. Di partner can go on. So anyways, mi deh deh now and as mi seh, belly start show. And all of a sudden, yuh see di people dem weh did know, they is like dem a seh, "Belly a show yah now, yuh cyaan siddung pon no more." So, when di people dem weh don't know a siddung wid dem, and yuh pass, they are like, and yuh can see like dem waan fi start di chattings, yuh know, fi seh, "But watch ya, and wait, and wait, wait, wait." But see di other people dem yah, like dem a seh, "Mi nuh deh pon it wid yuh, and dis and dis and dat." But mi a tell yuh seh, yuh know, dem continue, yuh know. Dem try find groups wid other people fi continue chatting, and di conversations went nowhere. It went nowhere because everybody weh chat mi or tried to chat mi, same thing fi dem come out. So everybody had to keep their behind quiet, that I know of. You understand? But I don't even care. The point was that yuh still a go have people weh when yuh fall, dem deh deh so fi seh, and she a this, and she a that, and she this, and weh teh teh. So nuh mek dem stop yuh from come a church. Nuh mek dem stop yuh from come a church. It all reach to the point where when dem a have Bible class and mi have point, mi did fraid fi put up my hand and go to the mic go seh nothing. 'Cause mi a seh, "Ooh, mi nah go touch nothing fi God fi go get lick down inna church. Yuh mussi mad." Mi sit down when mi belly, when mi have baby and mi rebaptize, then mi start get back active inna church. Dem business, the people dem a ask mi fi do things just the same. And mi a seh, "Hello, I am pregnant. Unu nah mek God lick mi down." A nuh dem mi a chat to. Dem a ask yuh fi do prayer. And mi a seh, "But mi nuh," dem seh, and somebody seh to mi seh, "Yuh nuh pray yuh yard. A nuh the mic yuh a hold, you're just praying." See mi yah? Mi seh, "Dat a true. Dat a true, yuh know. Alright." And mi a tell yuh the truth, yuh see the way dem deal wid mi? It gi mi a different view pon life, being pregnant out of wedlock, weh teh teh. Not to seh it can't happen because people a go treat yuh good just the same. It nuh supposed to happen. But, yuh understand? It show yuh seh people nuh so, a nuh judgmental, bashful, like back then. Now people have a understanding, and the understanding weh dem have, it mek dem love yuh. It help dem to love yuh in yuh situation and deal wid yuh better than how dem woulda deal wid yuh back then. Yuh understand? So, I am proud to say that my church, as far as mi know, I can seh dem deal wid mi, dem deal wid mi good. Hey, mi tell yuh this, yuh know, Auntie Donna mek sure seh mi get my soup, yuh know. Every Saturday night when she cook, yuh know, all the corn water and everything. Mi a tell yuh seh my bowl a soup when everybody a get cup, yuh know. And Auntie Ann, everybody know seh mi love lentil, straight curry, soup, lentil. Not patty though. So Auntie Ann go home and Auntie Ann cook a pot a lentil soup fi mi and carry it inna one container. One deep bowl a soup, so till people a look pon mi and a seh, "No, yuh cyaan behave so. Yuh cyaan, yuh wanna go drink off dat deh sitten deh?" But mi just laugh 'cause I want it. So mi drink the soup three time to how much it was. So God bless Auntie Ann. Yuh have Tony weh mek sure seh mi get mi water every Sabbath. Tony, big up Tony. Yeah. And yuh have the others weh pray fi mi. Sister Bernard gi mi biscuit and juice. She seh, "A nuh yuh mi a feed, a the baby." So mi just seh, "Alright then, no problem." And yuh have others weh gi mi fruits and dem something deh. But yuh see the people dem weh woulda so, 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 and seh, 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 seh. Yeah, they were shush, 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 shush. Yeah, they were very shush. But mi nuh know. Mi, what mi go through is different from what other people go through. And mi a tell yuh seh, see, after what happen wid mi, somebody else got pregnant. And I am, as mi seh, proud to say, the church is not running the people dem. They are including them, showing them seh you are still a part of the family. And my church is Sandy Park SDA, Sandy Park Seventh Day Adventist Church, the little country church in the town. Or little country church in the town, yeah. Good church. Dem have dem people dem weh some a dem yuh want fi just tie dem up pon a chair and lef dem inna the sun, but they deserve love just the same. So, if yuh nuh ready fi love dem or yuh nuh find it inna yuh heart fi love dem, lef dem alone until yuh reach the point deh weh yuh can seh at least happy Sabbath, yuh know? Because despite what, all a we are sinners. Hey, Elvis, market dem nah encourage yuh fi go out, go do, but at least try remember seh when yuh did young, yuh legs never have a zip. Yuh understand? And to the men as well, unu wasn't saints. So don't behave like seh people a whore just because dem pregnant and dem a di most unholy being God ever create. And unu a di holy ones. No. Tek dem and pray fi dem. Encourage dem. Church all keep baby shower, yuh know. And thanks to those who got me gifts, got me prayers, and got me money. It's so much appreciated. Yeah, man. And a nuh mi alone dem keep baby shower fi, di ones, di others that were pregnant as well. Some nuh come back, but hopefully they will eventually. The church is improving. Dem nah encourage slackness, but when yuh sin and yuh fall, mark yuh, mi a tell yuh seh somebody deh a church fi love yuh, hold yuh hand, pray fi yuh, and help guide yuh. My family deh deh 100%. Dem never have a choice. And some of the members of the church, yeah, dem pray fi mi. I got distracted. I don't remember what I was saying. Stay with me. But yeah, God is good. Dem help yuh out whichever way dem can. Yuh know, one time when people, not even backbench, dem nuh waan siddung to dem shame. Listen to me. Yuh pregnant? Gwaan back a yuh church. Go back to church. If yuh afraid fi go a yuh church, come to my church. Come to my church. Auntie Monica will greet yuh, Auntie Ann will greet yuh, Auntie Kay will greet yuh, I will greet yuh. Come to the church. Sat yuh bottom down, whether back, middle or front, and come and enjoy song service in the morning. We start at 9:15. And just give God thanks and pray fi a healthy pregnancy. A something weh wi happen. Nuh go outta yuh way fi it happen. But if it happen, nuh lef God, nuh forget God. And even though unu a go seh, yeah, unu and God have a relationship, but still come a church, 'cause yuh nuh know who might deh deh can encourage yuh, can turn yuh friend, be yuh friend. Yuh understand? No man, nuh dash weh church so. God deh yah still fi wi, all a wi. God still deh yah, God still love wi. Still love wi. Wi just haffi decide seh, alright, this happen, mi nah mek it happen again, and mi nah go mek it happen again because mi ask God fi tek control a mi life, lead out inna mi life. Yuh understand? And although mi ask God, mi haffi mek sure seh mi nuh walk inna di path a temptation and then bawl out to God, "Help mi." No, don't do it deliberately. Yuh understand? Nuh do it deliberately. Nuh do it, try yuh best. Try, let us try our best to avoid all a dem something weh a go cause wi fi falter. Mi nah rebaptize again, yuh know. A last a it this. Yuh understand? So, mi a encourage di young people, di young ladies, carry yuh pickney come a church. Stop send yuh pickney come a church. Carry your child to church. Come to church with your child. Come to church with your belly. Yeah? Children are an heritage of the Lord. They are a blessing. Come to church with your child. Grow them in the fear and admonition of the Lord. Teach them about Jesus and God. Di devil nuh fraid fi teach dem bout everything weh him waan teach dem bout through many avenues and call it innocence. So don't be afraid to tell your child about Jesus. Tell your child about God. Show them the handiworks of God. All these loveliness. Yuh understand? Don't be afraid. So di world a run yah now. God alone can save us and help us. And if wi shame fi tell wi pickney bout God, it mean seh, and if wi are, alright, not even seh shame, but if wi feel like seh wi nuh good enough fi tell wi pickney dem bout God, it mean seh something inna wi need fi work pon as well. But nuh mek it stop wi. While wi a tell dem bout God, wi a learn as well. Yuh understand? Fi either go back to wi first love, which is Jesus, or to learn about Jesus. Yuh understand? So nuh bother feel all dat shame and embarrass. A di human part a wi. But remember God. Remember the love of God. And remember that what you go through is to help somebody who will come after yuh, or sometimes di people dem weh deh before wi, yuh know, fi wi experience help dem as well who older than wi, yuh know. 'Cause weh wi go through and weh wi learn, dem might never learn. So weh wi learn, wi tell when wi share our story, and, yuh know, it encourage dem. So, all a di people dem weh used to come a Sandy Park, weh breed and tap come, di church gate is open. Di church gate is open. Di church doors are open. Unu know. Unu know. Unu knew. Okay. Yuh see mi pause and look pon yuh and stare inna yuh soul? Yuh know better. Yuh know better. Yuh nuh see how time a stay now? Do weh unu know unu fi do. Do weh unu know unu fi does. Okay? Find yuhself a church. A true, mi nuh know weh most a unu live. And because mi nuh really like go people yard, but mi a pray fi unu. Mi a pray fi unu, 'cause even if God nuh send mi come a unu yard, God will send somebody come fi haul unu outta di yard, fi carry unu behind come to church. Okay. Yeah, so, nuh give up on di world nice, but eternal life sweeter. Sweeter. Nuff time yuh see people a kill up demself fi travel and weh teh teh. Man, nothing nuh wrong wid dat. Travel and do dem ting deh, but remember seh yuh put God first, and mi nuh mean put God first like yuh pray, and then after yuh done pray, yuh gone weh yuh know yuh nuh suppose to go. That's not putting God first. Yuh know better. Can't serve two master. Yuh know dat. So, put God first, man. Surrender yuh life to God. Surrender. Let us surrender our lives to God. Dis go fi mi too, a nuh fi unu alone. Surrender our lives to God. Sometimes we, di young people, can encourage di older ones. Whether dem waan tek it yes or not, dat a fi dem business. If God tell yuh seh gi dem a message, yuh gi dem a message. Whether dem waan swallow it or vomit up, dat is fi dem business. Yuh don't concern. Yuh do weh God tell yuh fi do, and yuh mek whatever fi happen, happen. Dat nuh have nothing fi do wid yuh. Yuh do your work and God do di rest. Yuh understand? Yeah, man, but come back. Come back to church. Come back to church. God give us all gifts. Use your gift for the Lord. Use your gift for the Lord. Alright? Okay? Okay? Even if a nuh Sandy Park yuh come, find another Seventh Day Adventist church and work for the Lord. Yuh hear mi? Okay. Work for God. And nuh bother talk bout, oh, if dem people deh still a go deh inna deh. When God come, tell him dat, no. If yuh can look inna him face, tell him dat, no. Tell him dat and see which resurrection yuh wake up inna. Tell him. Wi fi do better. Because no matter how di people dem sick wi stomach a work, and sick wi stomach a di place dem weh wi nuh like, all when yuh enemy deh a di dance yuh a go deh too. Yuh enemy deh a work yuh a go deh too. So why yuh enemy deh a church yuh not going? Huh? Can't hear yuh. Why? Why? Stop wid di lame excuse. Dem excuse deh a from Genesis. Unu need, not literally, but unu need fi stop wid di stupid excuses. But dem people deh and a dem do mi dis and a dem do dat. Mek dem see seh God still have him hand inna yuh life. God still deh pon yuh side, and a nuh dem a God, even though dem forsake yuh and cast yuh down. They are not God. Yuh understand what I'm saying? Find back yuh behind in di church. Find back yuhself in church. It's time. Whether yuh a teenager, or yuh a big somebody, or yuh a walk wid stick, yuh know better. Yuh know better. Stop mek di devil have such a hold over wi. Wi fi stop. Life is not perfect. It's not perfect. It will never be perfect until di day God remake everything. But we can try to be perfect. Yuh understand? Like Job, Jesus. Yes, we can. It's possible. Perfection is not, yuh see, to mi, perfection is not bucking yuh toe and, or, yeah, perfection is not not bucking yuh toe and not sinning and wait, wait, wait. Mi believe seh, and my belief may be wrong, but mi believe seh perfection is when yuh realize di sin, yuh repent of it, and yuh try not to go back to it, to doing it. Yuh understand? Mi believe seh dat a one a di form a perfection. When yuh recognize, yuh repent, and yuh re-evaluate. So yuh drop it. If dat mek sense to unu. It mek sense to mi. It must mek sense to unu. But unu get weh mi a seh. Yuh understand? But you can be made perfect in Christ. Mi seh, "Now unto him who is able to keep you from falling." Yuh know dat Bible verse, I think a First John, or I think so. Yeah, man, it possible. Let us pray for each other. Bear each other up, carry each other's burdens, for in this way you will fulfill the law of Christ. Mi know dat memory verse deh from mi inna kindergarten, and wi a seh 13 memory verse. Dat stick inna mi head. Let us do it, Lord. Let us do it. Let us do it. But as mi a seh, come back to church. Di last time mi a tell unu inna da video, mi a go keep on tell unu, come back. Come back. Whether dem waan skin up dem face, yuh nuh come deh fi see who a skin up face. Ask God fi put on blinder pon yuh eye so yuh only focus pon him and yuh only hear di message weh him have fi yuh fi receive. Yuh nuh go deh fi see who fa boot a crick, who fa heel di tip drop off and it a mek noise when yuh come inna church. Yuh nuh come deh fi dat. Focus pon God. Focus on the Lord. Okay? Alright. So, as I said, Lord, let it be done, please. So people, share to encourage somebody, somebody weh unu know go through this. Somebody weh unu know go through this. Somebody weh unu know a go through this. Share it. Comment your experiences. You understand? Comment your experiences. Just comment and share. And you can subscribe as well and like the video. Alright? Be blessed in Jesus' name. Don't shame fi talk bout Jesus, 'cause di people dem weh represent di devil don't shame fi talk bout him. Dem mek it look like living fi di devil is the best thing ever. So why wi living fi Jesus must mek it look like seh a pain and agony? If di road to heaven was smooth, everybody woulda come deh without shedding weh need fi shed. So a bare baggage woulda deh pon wi a go to heaven. Wi haffi shed and wi haffi let go a some a di things dem because it's not worth it. And we know what we are talking about. Di first thing weh come inna yuh mind, let it go. Alright. Thank you very much. So, guys, have a good day, good night, good morning, good evening, good everything. Find Jesus, seek Jesus, call upon him, and let us try to live for him. Alright? We know. We know it's worth it. Stop talk bout. Mek some things a sort out. What can you do what God cannot do? Weh yuh can do weh Father God cyaan do? Take your burdens to the Lord and leave them there. As mi seh, surrender unu situation, unu life to God, and watch him work. Work fi God and mek God work fi yuh. Do God's work and mek God do your work. Mek God sort out everything weh yuh have a cripple yuh and hold yuh stagnant from come back to him. Yuh cyaan sort out nothing more than God can sort it out. 'Cause when God sort it out, yuh nuh haffi apologize. Yuh nuh haffi feel a certain type of way. No. Come to God the way you are, but don't stay the way you are. You understand? Come to God, surrender to God, mek him work pon everything, and leave it. Leave everything to God.